Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Къуайсайы горӕты цалцӕг цӕуы Ленины уынг. Уымӕн йӕ дӕргъ у километрмӕ ӕввахс ӕмӕ йӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой дыууӕ къуырийы размӕ. Ам уал уынджы фӕзилӕнтӕй сӕ иуы раивтой доны хӕтӕл. Ныртӕккӕ кусджытӕ исынц асфальтӕн йӕ уӕллаг цъар ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы вӕрынц бордюртӕ дӕр. Будет целиком вся улица асфальтирована и плюс еще один переулок. Будут уложены лотки, уложен будет тротуар по всей протяженности улицы. Ацы куыстытӕй дарддӕр ма кусджытӕ ракалдтой уынгӕн йӕ дыууӕ фарсы зӕронд бӕлӕстӕ уыдонӕй фараст. Ацы бӕлӕстӕ сагъд ӕрцыдысты сты аз размӕ ӕмӕ сӕ уидӕгтӕ бамбыдысты. Цӕрджытӕй бирӕтӕ ацы хъуыддагмӕ равдыстой се нӕразыдзинад, фӕлӕ нын горӕты администрацийы хистӕр куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уыдон хъыгдардтой фӕндаджы арӕзтадӕн ӕмӕ тӕссаг уыдысты адӕмӕн дӕр. Они мешали и строительным работам, и подпадали под, в общем, под проект. Надо было как-то или проект менять, или надо было выкорчевывать деревья. Ну, деревья падали и приносили, в общем, нам проблемы. Бӕззаты Геннади ма нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ 2012 азы пъланмӕ бахастӕуыд ацы уынджы фӕрсты ног талатӕ ныссадзын. Уынджы арӕзтад стыр ӕхцондзинад хӕссы цӕрджытӕн дӕр. Хосуынг нын у махӕн центральный уынг. Ӕмӕ нын ӕхсызгон у афтӕ арӕзтад кӕй райдыдтой. Нӕхи сад дӕр ма иуылдӕр ма нын нӕ сӕрдуавӕртӕ кӕй хуыздӕр кӕнын у тынг ӕхсызгон. Хосуынг рӕсугъд кӕнынц ӕмӕ нын уыджени ӕхсызгон иуылдӕр ма адӕмӕн дӕр, ма алкӕмӕн дӕр уыджени цы стыр хорз. Кусджытӕ хӕст сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ техникӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон.